Rang kwrwi bagwi khaimaya wng tongo. O totra hwnkhe tangwi ma phuk? Ma hwnkhe sori hinwi kha. Puila pressure wngkha hwnwi bithi chakha. 2-3 bosor. Omo khe doctor bai naijakha. Aphuru doctor sakha, "Nini bo kidney thangkha na." Kidney checking khaimani prai 4000 rok, 5000 nango. Kidney checking khaimani. Hingke abo hai kheno nai nai ni hospital o bhorti wngkha. Haite haite khe doctor sao, "Nini bo chai nang manya, kwbangma tongso wngkha ba, nini dialysis ma khaijaknai." Oro puila Khumulwngo. Ri rwgwi phone kaisa. Boarding, boarding kha, bele sori aram kha ne. Abo doctor ano FIR khai rwkha. Kun ba pala malaya, nono borok siya. Aro 4-5 din kai thangkha, kunu khel tel khlaiya. Se. Doctor nai nai. Dialysis thangma bwrai sapta kata tingkha dialysis khaimani. Ang khe pamang. Chai maya mang. Chai nang maya. Ang khe pamang daily. Hai khe ulo khe sapta kaisa kata twi ulo. Abo dialysis cheng lai kha. Dialysis khlai khe na. O kwbangma rok kisa komogwi thangkha. Hingke bo regular se daily se khaima tongnai sapta bai ni rok hinwi sapta bai ni rok khlaijago. Olo khe tei kaisa jaga sena nango. Niko me bothrai bothrai khaisa khai. O sena nango hinwi aro thangmani GB o pash tala o. Aro check up khaikha. Borok thwi porikha khainani ri hokha 4100, 200. Abo haino bini puisa ani phaini phaimale ni bo chol liya ni sini. Ni bo tamo khlai maya, chai nang tajak ni. Hingke aro sapta, aro sapta, aro sapta khe mas kaithani borok sori aro chai sini ba. Hingke tabuk khe khlai se manya pho, bwskango IELTS ri hokha doctor. IELTS tabuk puila 1100 rinai iko khlaijak ha. Sonography. Sonography ya ko se, visit naimani. Visit 1100 rinai mane, iko test khai nangmani 3000 nango test khainani. A test khlai khe tamjani sai simi ya ko. Test jodi choli thangkha aro khe GB ni haijak thamno. Haino bwkha tok tongo khlainani hinwi bagwi tongo. Hingke aro tabuk bo Ayushman bo kwrwi. Borok se rwna ASHA rok. ID number swkang khibiani maliya. Ulo mankha kwtal. Community hospital laisumang, laisumang, laisumang. Abo ba rwna bagwi de chengkha sido. Tamo hwnya. IELTS o. Ase, na IELTS o ka choliya, ari ko abo Ayushman. Hingke phirwk ma phailaiya. Tobo ko khai wngwi si 3000. 3000 extra poisa sano ko. Ribik mo nainani sonography khai nainani. Mada man manya, manda man manya. Hai khlaima pai gana abo rang ma gana. Tobo khlainai hinwi bwkha thonjagwi thango. Hinkhe rang 30,000 nangnai nini bo Ayushman choliya. Ayushman kwtal. Hinkhe tamo hinwi bai tiyar khaikhe bai ya eko rang 1100 rinai biji naijakha. Thangkhe gari bhara tabuk se hamya bwsa bai tongkha gari bhara. Thangkhe simba haga 1000 nango. Abo thik kwrwi baksa 1200, baksa 1400, baksa 1500. Gari manthokya sini kwtham se mano kwtham. License gwnang. Haimang haimang ko. Ani tini phaikhe tamo khe o yago phunu sun se. Dale ban kwrwi khe phukmaliya. Doctor yakar se bwkha thaiya diba. Hingke aile saka manphu 30,000 rang joma rwna nangnai. Advance. Hingke ta 30,000 rang se kwrwi musuk phalbaikha. Kani sa rent kha. 60,000 khe. Toba se ko haino hai. Se nang maya ko. Dialysis hingke koibar ma khlaikha? Dialysis motamoti tabuk twi se bongke prai 22 bar kai tongkha dialysis khaimani. Tini bai? Tini bai. Protik dialysis khaiphuru bwswk rang ma rw? Dialysis ni rang to nangya, sorkari free. Gari bai sim sim dam thango. 1500, bithi. Bithi to public ma pai wngkha ba. Waisa waisa 3000, 3500. Ama. Protik dialysis khaina thangphuru gari bhara tei bithi soho bwswk rok bai? Abo khe prai 3000 rok, 3500 bai tongo. Protik tham brum brum. Nogo saichung thangmaya, kwthang rok ma thang. Dialysis khaiphuru koi din rok ma tong? Dialysis tongphuru do salsa no aro prai 4 ghonta rok rokai ma tong ta, hingke thangma. Bo 8ta ni simi se hingke 12ta rogo paio, hingke 11:30 rogo paio. Abo mane 3 ghonta rok, 4 ghonta rok khai rw ta. Hingke Bisingo tam tam manwi thangkha hinwi sa? Bisingo hingke kidney thangkha hinwi sa doctor rok. Duita no? Duita no. Kwnwi kwcharo, eko, bono tamo hinai moila joma wngwi nai. Ni bo abo hai wng tongkha, aboni bagwi nini chai maya, nwng maya. Hingke sori komjor wngo. Hingke abono operation khainani hinwi oro puila Pantala bo thangmani. 40,000 rang sanjago. Abo bo maja, maja thani bo. Ayushman bo choliya phuru, Ayushman ba bujiya kho. Hingke Ayushman bo kwrwi ha, ASHA rok da. Saka bai khibi rwkha. Tamo wngkha ani mas ni bagwi se Ayushman bo kwrwi phu number, eko ID number. Tai khe bebak para chukti tongwi. Hingke ang tongna rwngya wngwi jeba wngkha. ASHA da ani ba nosto khaina bagwi khlaikha. Ani poribar kaisa khe kaisa ma bo Ayushman de kwrwi. Ani para chukti prai 18 poribar, 20 poribar se kha. Ar bebak Ayushman gwnang man. Tabuk bortoman ani simi se kwrwi. Hingke obo koibar ma khlainai hin? Teibo ma khlainai? Kwrwi thwiya sak ma khlainai sao. Koi din por por? Eko borok khe sao 2 din por khlaijak phaidi bo hake kwpaglak, dukhu manglak hinwi sao. Ang se rang ri kwrwini bagwi 5 din rok, 4 din rok tongwi thango. Dialysis khai sini swkang khe bisingo bomo hai wng tong nini sori, aphuru bomo hai wngwi tong, khlai pai khe bomo hai wng thang? Dialysis khlai khe tei kisa sori o sakurma rok, mane yokma rok, mai ukhuma rok kisa hamo. Mai ukhuma hai bohok yokma rok ta. Oi abo khlaijakya kisa ayang dialysis gana o hwnkhe no kwpkha bo. Okhlai chaya chaya wngbo kono mungsa phano chai maya. Khuda kwrwi wngwi thango ta. Hingke dialysis khaijak khe abo upai bo kwrwi hai ma tongo ta. Dialysis khaina nango hai ta. Hingke doctor sama kok sai ang puila puila phuru mar mar khlaijakha 2 din por, 2 din por khlaijagwi. Sapta kaisa tongma bai se hwnjagwi tongkha kutukjagwi. Tangwi lerwi ma phai. Tari moti thangmaya. Ang kisa lerkhe se nahajakya wng tongwi ar thangwi. Hingke sini bo hachal ya diba. Sini Takarjala bai Agartala ma hachal ble. Gari thangma se prai oro 7ta gari kama se 2 ghonta nango, 9ta rok sogwi correct. Hwnkhe aphuru tai khibi khe thangwi haino se rokha twrwngma tongwi lachi sincha khai. Kona khai. Omo duita kidney thangmani tamni bagwi thangna, sudu pressure ni bagwi simi da thangna? Pressure bori puila phuru khe chakha, doctor visit naijagwi uko doctor kotor kotor hinwi naisa chajakha o sir doctor Apollo bai puila naijago. Erpore bini thangma pore hwnkhe teisa Subrata Chakraborty bai naijagwi kha. Abo bai kidney ni naijago. Bisi se 3000 rok. Are iko bisi se 700 taka rok nango. Kidney hamya wngya sini da naijagwi tongkha? Kidney khe abo go romdi abo mai twi se maliya hwnkhe no doctor bai chikitsa khaiya kha. Tangwi ang hai wngkha hinwi thwi porikha khlai naikhe ta borok go visit naijak doctor bai. Thwi porikha kha o nini kidney disturb wngkha. Bo patient doctor kotor bai naijak di hinwi sasai rw tongkha. Chap chakha bithi prai bisa bisini hai rok chakha na pressure ni bithi. Pressure bo hachang hapna liya hwnkhe ba. Tok tong phikhe chap chap thangya haino didak didak sao sao bokhorok somoio. Rubo ruwaio. O kidney thangkha hwnkhe puila mai se maya rok kwpao bodre po abo lokhon wngta na bini. Ni doctor rokni lokhon tongta. Hwnkhe bini thwi porikha khaima jaga bo sijak phu borok. Nukjago ta. Khe o nini puila kidney nosto wngmani abo bori chamani dartwi da wngkha na onyo? Doctor khe sao. Doctor khe sao bori chamani na nini bo kidney thangkha, damage thangkha na. Belai chajak kha ta. Belai chajak kha. Hakhe salo koltham kotom kotorma swi rwma chaya hwnkhe bo magna himde bui swi rwma bodi chaya hwnkhe ba. Hakhe tinta rok salo se tinta rok bangsa bangsa kul swmaiya. Bo chanai swkang, bo chaya swkang. Sargo chajaknai bo, bo phungo chajaknai bo si siniya se bithi bango. Waisa waisa pot pot. Go ta phano bo khe bo. Bithi chamani bagwi no o kidney damage thangkha. Kidney damage thangkha na hai tangkhe. Nwng swi rwkha khe hamna bagwi ma chap le. Puila sir doctor yo Atul Debbarma bai naijak phuru. Aphuru hai kotom kotom musuk wa hai swi rw kha. A bori rok beng ta go bung mai tongmai ta. Nono koibar ma phuk kana tabuk sujara tabuk omo kaisa kaisa phuk khe koi din ton man? Abo khe phunani chesta khaima khaima no din mangwi thangkha do. Puila dialysis khaima jaga doctor bai naijagwi nini bo doctor se sidi. Nini bo effect wngwi khe hinwi sao doctor. Hwnkhe ya totra totra sina naiphikha yakgo phukjak. O phukjago phugwi naikha borok. Hakhe pipe se habri maniya. Hwnkhe agini jaga jaga phugwi dairi phikha ta. Hwnkhe borok je yaktugo dadi, khakno dadi ma ang time motwi thangwi maya, rang bo kwrwi. Hwnkhe ang tamo khe khlai mani ba, tamo khe bahan se kwrwi khe bo yaktugo. Hwnkhe tabuk tamo khe khainai abo somosya. Tabuk IELTS o khlai manpho, aro rang tabuk 30,000 advance rwna nango. Hwnkhe tabuk rang sile kwrwi hwnkhe bai khe khlaijak mansinai ba. Hwnkhe nini nokni borok do khub kosto man tongma khena, nono naimani. Bahai buma hai rok tam sana muchung. Nini nokni borok no tam khe hambai yapharna muchung bahai tam sana muchung. Hambai do, rwswba liya, ang bwsa maknwi, bihik masa hwn tin daily mak khorok bwrwi ma dua. Ang dojon dojon ang se nukhung ni saknwi. Joto kisu. Chwrai rok chikon chikon. Chekra paiti paiti siko se. Rabat rabat ni solima tongso. Koi bosor wngkha nini omo? Puila chengphuru theke. Ano jora se ego saisi mangala kha. Balu kha mar kha. Bwswk balu khana. Ontoto bwswk kha khana. 3 bosor moton. Abo haino o private naijak bade se. 3 bosor o sori hamya wngmani na? Hambai. Private naijak chwng ta. Private naijak sayo samang sokliya hwnkhe se. Soli sokliya, sori pai sokliya hwnkhe se oro Khumulwngo borti wngkha. Borti wngwi mani bisingo thas thangliya kwbangmani. Hwnkhe oro ni doctor rok FIR khai rwkha GB o. Masa sinai kwrwi. Ani bwrwichwk bo. Eko khunu se khwnai thangba hong hong borok khwnana ba. Haino hondina aijak hondina eko mela hai. Hwnkhe sapta kaisa kai kaisa se naijakya. Hwnkhe puila kok sama haino abo ulo se doctor thangwi dialysis khlaijak se eko. Aphuru se hambai thangma logi logi ma naijak. Yang kisa phunuk paisidi bini. Bini ma kisa phunuk paisidi yang. Je phukmani, o phukjak. Aro puila phugwi tongo, phugwi choli tongmani. Gana kwchak di, gana kwchak. Tak bai khe dui koita phukna? Duita le bwlam khai khe na? Sara kosto ba tam maya nani. Logi ni sa hamya wngkha ba. Chamung nwngmung kwrwi khlai ma khe kosto wng lai kha ta. Rang rok norok thangnani phainani boma khe choli tong. Wngko ani bwsa mangni chwla tongo chini chiko borok rabar rabwi buphano cholai rwi tong ta. Tangnai kwrwi kha hwnkhe bai chini obo. Boma hai khe kosto ma khlai, tam tam ma khlai, boma hai khe ma ton bono. Bini do dialysis khlai twi paikha hwnkhe khlai sini swkang khe bini sori boma hai wngwi tong. Khlai twi paikha hwnkhe tamo wngwi tong, aya aya oyo oyo abo hai rok tangwi tong. Boma hai khe rok jotra ma khlai. Ma khlaio, deha rok sajago, kulum kai phaio, hwnkhe bokhorok twi rok ma buo, sago bunamo change khaimaya ni bagwi deha moso jago bothai phaio, abo bithi rok ma phulo hai rok ta. Kosto ba kosto ta ko horni bahaino ekta rok tamo bono naimani. Chini ba tei tam tong sina hamya wngwi kheto huri rwkha. Sori narina haino hwnkhe musuk bo phalkha. Tabuk yakni khaimaya rang kwrwi thango rang baio thanglaio khoroksa wngwi tongo hwnkhe ajinai bo kwrwi hwnkhe ba rang rok kwrwi bai khaimaya wng tongkha ta. Maya doya tongkha ba chuba bai thang ta chini takhuk rok bukhuk rok. Hinkhe bono tei koi din pore ma tlang phiyoknai? Bono 20 da wngkha, 20 tarikh o da wngkha, 26 tarikh o tlangjak phainai. Sena tani dino tlangjaknai. Khe norokni bahai tlangnai rok bebostha de tong? Eko kosto khlaino ma thanglai ta, bebostha khaino ma thanglai ta, gari bhara rok ajino ma thang ta. Nwng account de tong? Nini mungwi account de tong? Ani logi ni tong ta account ba, rang bo, rang bo khoksa phano kwrwi kha, tamo khe nairinai tabuk abo se bebostha. 9862904701. Hwnkhe norok borok bai oro phaina muchung khe, nai phaina muchung khe, chubana muchung kha hwnkhe borokno call khaidi, hwnkhe ano phone call khaidi, ang phone twi phaiano. Mo Takarjala Paitwkra hinwi sakha hwnkhe no saiman. Nwng bumung kisa sai rwsidi. Ani bumung de Bojonti Debbarma. Khe tini bagwi swng lai sinai, jotono hambai. Rang kwrwi bagwi khaimaya wng tongo.